Ngikhuluma le ndaba yokuthi kufanele uze ngikukhanselishe because you deal with so many things, people telling you about the size So of the dick Oh, size of and the dick what is a pleasure. happening, and kuzoba ukuthi incane and I think ukuthi bese likhulu size nana. You must come kube mina okhansela wena ekutheni udila kanjani. Will you be able to just get into me and just find the soft spot inside me and bring me out to come out and tell the truth? Angithi kunale nto le in this instance, patient, therapist Therapist confidentiality. Okuningi kwakho uzokuthola ngaphakathi and there's no blanket formula. Okusebenzayo kwabanye nje ubusho nje kungena ngaphakathi nani siyakubona lokho sesikwi-room. So you and I will just exchange positions. Yes, yeah, we'll exchange positions. Exchange positions. Yes, and then you take mine and I take it. Yes. Okay, and then you just go inside me and you just find me and you take And me out. do it. Gee And after that whiz. uzoba right. Doc, Hayi. there's something you said about umuntu wesifazane okhuluma kakhulu. Oh, ngikhuluma kakhulu right now. No, okay. Alex, awusabe usisho wena. Ngoba phela Une technique, oh, social distancing. Okay. Wathi umuntu wesifazane okhuluma kakhulu Uthi unendlela athuliswa ngayo. Ncelisa idamu. Yes. Ncelisa. And then ngase ngiyamtshela ukuthi vele uma umuntu enemlomo eyi-two, you must be able ukuthi uyifide yoyi-two ngendlela efanayo. Yes.